asenge. Senga Imana. Yesu Kristo turagushimiye waduhaye ibyo kurya. Mana na mama turagowe, Mana na mama turagowe, Mana na mama turagowe ibyo kurya. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Ego turumvise ibibaye, reka duhe kaze Bowaza dusengere, hanyuma Furaha tuje dusigarana mu kanya gato. Kadusenge. Turagushimiye mwami Imana, turagukengurukiye ukuntu wabanye natwe, mwitangura wabanye natwe. None Yesu tugiye kuva hano mwami dusubira mu mihani wacu, reka ujane natwe, ujane n'umwumwe, udugane nawe, ukikame nawe, usigarane nawe, tujane nawe mwami. Ishimwe n'icyubahiro bikomeze kuba ibyawe, mu izina rya Yesu tutabye twizeye. Amen. Hanyuma umwami Yesu abahezaga mujane na Yesu. Ariko Furaha ko acagenda ni kubera iki? Rongozi ntacyo tuzi gituma agiye. Naco mujane na Yesu. Amen. Amen. Sigane na Yesu Rongozi. Yego. Dada. Sabe? Nashimye cyane. Iyo. Shaje niko. Yase jemba yenda sabotse. Hari ikintu burya kize mu minsi kibogaboga muri jewe. Ariko dada ndakubaza. Kujya hajya mama yagutwaye amezi 9 mu. Yego. Nivyo kuri mama yaraheza agiye. Dada rero ubisanzwe. Dada uri mwiza. Nagira ndakubwire rero dada, ndakubwira ko ndagukunda. Kandi iri rimwe gusa hamwe wambere umufasha. Jerome, ivyo bintu mbwiye kumwe ngo biragoye. Hakikoye na kimwe kiriyo. Jerome, Sabwe. reka ngende kuvyiyumvira nzoguhinyisha. Dada ariko wari kugenda umbwiye no kuri. Kugira ngo nabasi umutima wanje kuruhutse. Jerome, reka bigende ko ndabigusavye. Basi nzoze gutora inyishu byawe. Ntangorane naho waza Malgré. Wa. Basi mbaye ndanezeye ko sivyo? Yego. Nibatse ko igikombe cy'umunezero kibaye kiragira gute? Kiranshikako. Yesu aguheza giye. Amen. Imana ikurinda gutsitara. Yego. Bana umukobwa mwiza. Imana ikurinde pe kunzigamire. Datunga. Yego mama. Mama. Yesu nashimye. Amen. Uriwe neza Ngoma. Karibu. Naho rero mwana wanje uriwe neza. Niwe neza. Yego. Ni byiza. None mama ko kazi byagenze neza. Byagenze neza cyane. Nukuri ibintu byari bimeze neza. Ha mama. Nagira ndagusezeranire ikintu kimwe gusa. Narega mwana wanje ko nzi abantu basezana n'abantu baguze amatongo bagize mu mariage bari muri fiyasaye mu bintu by'inkundo nabwira amasezerano y'imfe mama nawe oya ha mama amasezerano ndagufitiye saya mariage saya y'inkundo saya y'amatongo ha mama
Jamasezerano narinda gufitiye sayandi. Urabona ko uri umubyeyi nkunda cyane nahawe n'Imana nishimiye. Nashaka je hazotangure gupfa jewe kugira sinzosigare mu marira wapfuye. Mwana wanje Sabwe mama. hazotangura gupfa wewe Ego. reka mwana wanje uramenya kuri wewe kuri jewe nije nkoze cyane Paul yubura cyari muto urakeneye gutunga umuryango nkuko nanje nagutunze ndabizi ko ndagukunda Mama ndabizi cyane kandi nk'umwana wanje nakubwira yuko uze wifate neza witware neza uzobe karanga hanze ahantu hose mwana wanje bisigaye byose Imana izokwikorera ivyo nabikwiye amubundi mwana wanje ego mama je nagira nje buke mu kigobe kuraba umuntu uca witegura wambare neza kigenge mu Kamenge wow kugurira impuzu no turaca bizi ko ndakunda cyane mama sawa wirigwe neza ego sawa urugendo rwiza ego mwana wanje ego sawa urugendo rwiza ego mwana Dada sawa papa ni sawa ego papa karibu no urakoze nta muntu nka mama wawe nanumvise ngaha ego papa yani mama ambwiye yuko agiye mu kigo ndumva ni sawa kama papa erega mama yarambwiye yuko acagaruka tuje kugura impuzu asha wowe na mama wawe rero nukuntu musigaye mugira utuntu two kwiyemera aca kujana muri shop kugura ibirata none ndumva ni byiza niyaza turaza kuvugana ko nari nkeneye ibintu tuvugana mugabo ko ataraza agomba benda guhanura mukobwa wanje urabona yuko ngaha mu rugo iwacu ibintu bimeze neza kandi rero ujya ntupfe kubona twebwe abavyeyi bawe turagukunda papa ndabize cyane nako tugufise uri umwana umwe rero abona mama wawe aguma kubembereza ahindukiza nk'umubebe kandi ukuze aba yifuza yuko ukuri umukobwa w'amafresheri hama kugira uzotuzane n'umukwe mwiza cyane papa hama rero hari umuntu anterefonye reka mbe ndamuyagisha hama we nawe uragumya hagati nta kibazo chance ndakuvugisha nta kibazo kubera iki satana ari mu nyine uruzi ko ari nukoze ibintu nka aya masaha nyine tudasigaye ari imfubyi ndabimubwira baba dada namuntu uvise adodo kaje kumuraba ego genda umurabe Adi karibu tata Esther ni sawa shalom na makiesta
ufise ikibazo bwoko bw'Gaesa uje mu rugo rw'abantu b'abanyamahoro. Aje ibintu rose bigenda kwitana. Ibiki Gaesa? Ibintu byiza. Ibiki? Tati ibintu rose bigenda nuko. Ibiki Gaesa? Tata mama warapfuye. Esther, aho uri mukuru? Tata atwawe n'urundi. Esther, mama yagiye mu kigobe. Tata nanjye niyo nareko ndaje. Ehe. Ndanamuhamagara kugira ngo ndamuha amzi. Yanyereye kwiribuye ko uruzi bari kuzuye. Nubwo yarapfuye. Esther, aho uri mukuru? Nibyanashobotse ko nshobora. Papa! None mama yabaye. Reka kumbwira. Oya ntabwo bikunda. Oya ntabwo bikunda. Sheri wanje kwagiye. Sheri wanje. Oya, uri mushinga nawe ihangane. Mama wanje. Mama wanje. Oya mugabo Jesse ndemera ko ibyo binari. Ihangane. Yewe njana handi ibyo bintu byabereye. Genda naho byabereye genda. Mama!